morning. Welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning chelo, neli sitame mesen lang, tangte pini kimi vlogs le pangcheng pon lonang. Pini a-vlogs ke neli non ta aphrang pensi pangcheng pon ho, pini arloso nelitum pi pisi klem ma nanglitum sitame nanglangdun iknon. Lapen ke pini kopisi klem ma pu nanglitum chini tahai po, athema neli title lapen thumbnail ke theklong pen hedi. Lalo pini ke neli jirpi asopo sitame birthday do, lahei lahui no. Ekdom do-o et cetera et cetera, lasi non ta aphrang pen jo non abang ke hem ahormu hei chenam dam lang pu market kedamji pu. Pu bai korpo. Anke non dam bomlo. Da baba da. Ba, nangmek janglo dipo. Amo market dam mati nangkele pen nangmek kejang, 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 kejang. Non 3:15 ano lagi thuro. Nelitum birthday dunji dipo pini ke diar pe kejang non amahai di sala. Paphrang hai nelitum aroom along kevang. Pamek jang ta bang nilum pamek janglo paklang pade. Mek janglo noi amek kephrang chulu bang. Kephrang amek kephrang lo ma po. Nangmek janglo bo ne. Oh. Ba, mek jang. Aya, opo ik mek janglo di ba. O ik puno ta. O ik puno. A ik aphan aning dokpik le, ik, ik puno. Chinglit pik ti latum banghini he ha. Rai rai mamam chono di ba. Chono di po. Pini sar kerai aphan an phin phin lang ho ni. Non an phin po pulo. Paphrang amek ik-ong lon ta. Mam chonang de ba, lang chilu ajat neli ta chesik ik-etlo jo, non abang ke. Kerai na pachesik-etlo. Kerai pachesik-etlo di baba. Masi jili chesik-etlo sitame chuban chinsok apor avepin lang jo. Non si kebar. Mane non si chinsok lang pejalo klarjit na pachesik damloklo. Kehang lok la kerai ha arjulonglo bo. Kerai papa, chesik-etlo bo pone. Oh bua, jo kerai aphan lang ta. Kerai pudok lang ta po. Thak re non ba. Damang re po. Wow. Dola takon ke tipi. Baba pinoi. Ho pu na po. Baba ho ho pu da baba. Baba the. Baba lason kali po. Oh, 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 lama jo nangjirpo ente ba. Ho ho pu da na. Ek pen non bai pe ri ke chok lok le lo yo ningke. Son dopik jotang eto non mai. Pakreng. Kerai po pe ri hai, netum pe ri mana lo chok et kreng. Et lo kerai po pe ri bai jote ne det. Ni pu pe bang. Pakreng bomlo. A juice tame. Mechangche prangsa. Klarjilin si sa kedang na kedang pidang the kolo ne paklang po de. Jo. Langme-olo dia color ta. Ko bai kerai me kejang lok lo jo. Kerai pu ta do dak nangtheklang sung di. Paklang ai ba? Paklang ri ta. Dulon ta dak si. Tenang si padu tha. Aji klang ke sita hai. Pi apot ente mesen lang ma. Pakala. Pakala. Good morning, it's the next day. Non bang ke jon hem aso aphan neli aron mari pibom jo. Pe, choi ape ha. Pini ke chingthang ponji ape ri. Son lo. Chingthang ponji ape ri hedi, stick pidun nangpo. Arloso atum akam ke. Esomar aphan ape ri kechokpi. Hem asor aphan ape ri kechokpi. Lapen ke kepaklarpi. Lapen akaprek akaprek asai ta dolang he. Office akam ta lahai lahai bang ke dovek lo sitame. Non ason lahai ta very important lo. Hem asor ape ri jongsi ter-ang lo. Aketer pensi kebar lo pulo tangte. Son lo bang atum ke. Hem asor aphan le nangnekji kalilo di. Hem asor nangpiso kaselet ong apotsi, apiso kaselet ong apotsi achoi pe ri ter ra di si. Matha po di. Lasi lahai bang ke ili arloso atum si chesik nangji. Hem asor kopisi pini chingthang ponji ma pe ri pulo tangte. Ili si sik pidun nangpo. Non ne hem asor abang ave ho. Pini damjui. Hongbar jui la. Ne pini kepanam dam aphan ketoi sitame la. Non pini hong kebarji ape ri ne bang non pen. Sik pilap po puja lo mo vanglote an chopo ke hong bar nangji. Hem doret pulote chokche. Lasi bang non lahai sik pibomlo. Kerai aphan ke an pacho-et lo, non kejui lok lo, lake choi pe ri chesele-et, jat-et. Kejui lok lo ne bang mute tove me kejang. Ape ri lang de ho. Chesele le pin lang ne keter ke-er. Keter ke-er lang ne ke. Po nephan ta nangpitha. Papa nephan ta. Neta chulang. Neta chui kolo. Ho ho puna pota. Pota nephan aphi dun ta. Nalai camera si theklong lok te son ti kolo nephan ta a ta. Phin dun ta papa ha. Thank you. Pusi kelang lok lo. Nangpai ke keter ke-er lang ti po, to dap pen ta. Ani kangsam thulo. Apor si ave. Tu chingsok apor si ave ho. Non si lang na chinglu lang, ajat lang. Oh, warna. Kerai bete kethom bak choi chesele lo, di ba? Nangphin tu ta ton te nephan chinghon ma chinghon he. Thank you. Kimi ta po nang da. Bye, puno ta. Hello everyone, non ke ajo 9:04 lo jo. Kerai aphan ne chebatan di po. Kerai aphan ne chebatan pu kali. Kerai nephan chebatan pu ba. Kipu chokche delo. Anke non netum nasi damji ma pulo tangte kerai apunu aphan kangthum damji po. Karve te kejang masi di. Kevangji ahormu de tha. Anung kedam pulo lake. Anung Klarjilin dokok ke. Na la Klarjilin. Oh, lake. Eh, dam nangnelo thala. Daksi nangkangthu mo ne korpo, daksi klemdunde ho, non ako part time job. Kevang, kevang jo, kevang po bo na ne. Ne wala he. Tiki ninu aphan nangkangthum di pa? Ninu aphan di po. Non ako college ave ako result pipe ako ladaksi klemdun. Oh, lahei kevang lo de. Kelang lok lo la to, ka phone ngan theklang lo po. Check nang nang ya, so. No, jo, pa check, check, check lok lo ya. Check tangai lo. To jon ko. Kevang lo de. Vangve aphrang check et nanglang di. Kevang lo, kevang lo. Na, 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 na. Hai, la ke nunu la lo, nunu, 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 la ke nunu. Kirai punu aphan ingthum dam-et pen. Tovar beng ano nangkele. La aphi kedam le populo. Na ano klarjile. Klarjile na ano nambom pha. Da. Itum an chu ejat elo. William. Amatsi non. Itum kejui lo, ajat lo, mane ingthum pin lo, klarjile na van de lo nang ve bake. Nang phala kolo tani itum ke jui je. Kejui dam pusi ne first pen ta la chi elo. Mane hem, jo hai jese le ejat elo nang bo la sop ta lo, ama he di. He arve kejang le damde lo pulo. Ama pini prong, hodo nang phone nang kuri. Da, pulo ma vang jui lo. Mane first pen ta mentally ke prepare elo jui dam pu he. Ma nangphan nangthum, nangphan, nang jui damde lo pulo arve jang ma he. Ma nang phone nang kuri thu ma. Vang thu phit lo. Ma la lo ante. Pini a vlogs ma neli dak ansi pajut-ik kokpo, kadokave aphan seme thank you so much. Neli vlogs kecheng pen non kejut an seme nangkelangdun apot, ma kaprek kimi video along le chetong thulo nang. Kedamtang vlogs along an seme nangtum kanghon nangkepidun apot seme thank you. Tangte bye bye, good night. Good night puno Klarjilin. Good night. Sop ta puno. Good night. Good night puno. Papa ta good night puno po. Good night, bye puno.